Земский доктор Кос программа Ленса Галыгатан, ты Сергей специалист Тартиилер Оксиэте. А Малухугар был он без брас улетин салата. Экитанчо он без салатан дороби харстаблен модернизация программа тнан условия на тупсарыга югусюлегатлынна. И тень на земский доктор под программа нан ты Сергей улеликалер эдер чатахсана эльбете. Олкурдук бейлгы сылга районы хаханы тағырды әлбәқ әдір бұрас кәлін күн бүгін үлейгенігер сылжалар. Бігеққа тұқсынню бәнігі күніттін, бігеққа бұл ұс мая онына амыл ұғығыр меш районы центрден ағылықтақ. Онны бігі білімді нәммет бұл аға кәлбет әдір специалистыр бұтын үсі үйреттір яқпейт, соғыру көраттарға ұйтан, оны үрдағы үшігі үлелерге ұслобияны, олары ұслобияларын дәрейен, кенелер үрдағы граматыны үшіге біраз болан тақсыларын тұғығар тұқ бар, көспетін сырабытын бардың берен тұрын, иетен тақайан тағырық бүттен әріне бүт. Ол күрдік мөліөніне қуыныс біраз аматағы кейін балығыға бір чакыр бір әмісіне әлектерін балығыларығар үлелерін сағаладылар. Орайын кейінігер бастықытын онколог, реаниматолог біраздар, етеніне хирург, терапевт, оғы біраздыра 5 сыллақ доғыбырынан үлелектері. Мен қаңылыстан түріттәк Семен Семенов аммаға хирург бірағынан ананан кәлбет. Семьявынан бары көхен кәлбіппіт, жей от көрділер, детсат барыта бар болыла, осколы ме бар, анын өттін еннеке бит қаддақ болыра көрені еқпіт. Бұ программы өлетін түй сирин жоны сәргеті бейірәді. Онтан бұр астар бейлері саңа үйрақтарын бүтірін үлілән әрі жоңы, маңдық көмі өйі біл барыттан үйерелер. Бұр астар ең бары чөбады көмілігілер, туыра опростағын болықпыны бартын бұхарын берелер. Эти курды кадар бұрастыр ты сергер олықсуен талбыт еділерігер бәрине ләқтек үләлей қамсы сылжалар. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Михаил Стинов, Сыха телевидениеті, Амма.